Alhamdulillah, Buya. Pertanyaan yang terakhir, Buya. Bunoe na kalimat dari kita bersama, "La taqnatu min rahmatillah." Ya. Rata-rata, Buya, watèe gohlom putôh sidang, nyan di mata idong zikir, Buya, beribai-ribai. Ya. Begitu putôh sidang, geukheun lam até, "Tuhan hana hadir, hana hadir lam udép lôn." Sehingga geuwoe lom bak keadaan semula, ya, karena putus asa. Jadi, untuk menjaga konsisten antara gohlom ikok balèe ngon ikok balèe, beuteutap ngon Allah, mungkin trik-trik nyan na bak Buya, Buya bri pencerahan kepada kamoe. Meunoe, nyoe tapeugah singkat karena jeuem ka boh 12. Di ureueng droen pih kadang na kegiatan laén, peureulèe istirahat, punya manoe-manoe, ilôn leubeh lom malém gini. Meunyoe tanyong kiban cara, maksud ayat "La taqnatu an rahmatillah" nyoe peue lé? Inti daripada makna ayat "La taqnatu an rahmatillah", jangan berputus asa daripada rahmat Allah, nyang makna jih tanyoe ka salah, bèk tajak peugah Allah han geupeumeu'ah lé. Meunyoe dub salah lôn, lôn hana payah kuat tobat. Nyoe dari ujong ôk trok ujong até, ujong gaki si hareuem mandum. Meunyoe lagèe geupeugah lé Abiya iteubiet darah nyan, baru geupeuampôn desya bacut-bacut, ikèe nyoe habéh iteubiet. Nyan geukheun taqnatu. Kamu itu telah qanut, berputus asa daripada rahmat Allah. Cuman geutanyoe dalam masa menunggu keputusan, apa yang mesti kita lakukan? Fawwid amrika ilallah. Serahkan semuanya kepada Allah. Yang jelas, tidak ada keputusan Allah. Tanyoe ureueng meuiman kah? Tanyoe ureueng meuiman, ureueng Islam. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Bèk tapeumalèe Nabi syedara meutuwah, malèe that Rasulullah. Nyoe ngon kesalahan-kesalahan geutanyoe. Nabi teungoh geumoe nan teupeu. Dari phon lahé Nabi geuklik sampai ngon trok uroe kiamat geuklik. Bèk lé roh geutanyoe. Peugah keu Nabi ngon tanyoe peubuet salah malèe ngon Allah. Nyang ilôn kupaksa-paksa dak barangkaban, lôn teungoh lôn coba. Semoga saya tidak menjadi manusia yang mempermalukan Rasulullah pada hari kiamat. Nyan teuh geusidang geutanyoe teungoh lé Allah Taala geupareksa, data jelas bak malaikat. Allah Taala geutanyong bak Rasulullah dalam mahkamah nyan, "Muhammad, nyoe umat gata nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Meunyoe nyoe umat gata, Muhammad, peue hana tapeugah jameun? Nyang teuhaleue, nyang teuhareuem." "Ka lheueh lôn peugah, ya Allah, ka lheueh lôn dakwah, mapakah hana ipatéh?" "Ya Allah, bèk lé neutanyong, neutanyong, ya Allah. Nyan tajameun. Neupeumeu'ah keudéh, ya Allah." "Hai Muhammad, kiban cara kupeumeu'ah jih hana itobat?" "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh. Demi kebesaran Droeneuh, demi gaséh sayang Droeneuh, lôn nyoe, ya Allah, Nabi Droeneuh. Jameun neumeujanji ngon lôn, lôn berhak meminta sesuatu. Ya Allah, demi kehormatanku, aku pertaruhkan untuk keampunan pada hari ini kepada umatku." Neusuet surban Rasulullah neupeuduek ateueh jih. Na utak geutanyoe tayue suet surban Nabi lam kawan ramé. Oke, dah. Pike deh, oh, bèk peubuet-buet meukalheueh mantong. Rasulullah neucrôb lam blang padang mahsyar. Kurusi ubé raya geujok lé Allah, geutreun dalam kurusi mewah. Geutreun bak teumpat nyang nikmat, nyang hana keunong cahya, nyang hana seuuem. Geujak dong di sampéng mahkamah, geujak preh sidroe-droe geupareksa lé Allah. Bèk roh geutanyoe syedara meutuwah, ureueng peumalèe Nabi Muhammad. Malèe that Nabi tanyong lé Allah, "Nyoe umat gata nyoe Muhammad?" "Nyoe, ya Allah." "Bèk lé neutanyong nyan, ya Allah. Kusuet surban lôn, nyang peunteng, ya Allah, neupeumeu'ah jih keudéh." Nyan meurumpok keuampunan lagèe nyan, Teungku, rahmat nyan. Buat watèe maté beuseulamat iman. Teungoh udép bèk neutinggai seumayang. Nyang ka neutinggai neutaubat, neukada. Dan ureueng nyang meurumpok syafaat nyan adalah manusia yang tidak saling menghancurkan di dalam kehidupan, di masa hidup di dunia. Artinya, tidak menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Tanyoe hana kuéh akai, nyan keuh ureueng nyan meurumpok syafaat nyan. Nyang paleng peunteng ilèe beuseulamat iman. Mang kiban cara ngon seulamat iman, amalkan Islam. Kiban cara taamalkan Islam, bangkitkan Islam itu yang ada di dalam keyakinan. Bagaimana caranya? Teruslah mendalami ilmu agama. Watèe tanyoe ka tabeuet bacut-bacut, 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 ata nyan bermanfaat kepada geutanyoe. Bèk tajak ingat keu masa lalu untuk meutamah terpuruk, tapi ingatlah itu kesalahan. Mintalah keampunan bak Allah. Uroe nyoe hana di syeuruga lom kan? Nyang keujeuet hana that galak teuh. Hana that yo teuh keu neuraka. Lagèe barokon i luwa cit, ipeugah lé ureueng peunjara, hana gadôh ika. Hana yo ku ilôn, trok keunoe baru tamong. Meunyoe andai kata watée gohlom tamong, na awak jak tawarkan, kah kudrop, lam peunjara kah 50 thon. Meunyoe na péng 500 juta, bebas. Nyan jeurat-jeurat yah teupeubloe malam nyan. Meunyoe ka teupeue, na awak tawar, kah hana tamong. Ka jeuet lôn jamin kah hana tamong. Bi péng keunoe 500 juta. Meunyoe hana 50 thon kah. Salah kah nyoe, nyoe, nyoe. Na tanoh di tanyoe, na lampôh, na aset. Yum aset tanyoe nyang ka talilang 1 miliar. Hana soe bloe lom. Watée ka teupepet keujadian teudesak lagée nyoe, padub ka lakée kah? 500. Na ureuëng baroe telepon geutanyoe, padub neupeubloe lé ata droeneuh, lampôh droeneuh nyan padub neupeubloe? 1 M. Meunyoe na péng 1 M kacok ju kah, kajak u rumoh kacok surat. Takheun lé geutanyoe, "Oh, mam, nyan dum na droe ku hana péng. Nyang na 700 jeuet, meunyoe 700 hana payah kah, na ureuëng laén." Kajak bloe bak bua keuh mantong. Kreueh su teuh, sabab ka teupeue nyan hareuta meuhai. Eunteuk malam keujadian, lagée keujadian tapeugah nyoe, nyan jih tatelepon lom. Poh 1 malam tatelepon. "Pai keuh?" "Na i rumoh, Pai." "Putra na?" "Ka teungeut keuh?" "Gohlom." "Padub ka lakée, padub ka lakée gudang nyan nikah baroe?" "Hai nyang na péng empat tujoh reutôh." "500 na péng, mé keunoe cok lampôh nyan keu kah, cok surat-surat." Pakon singoh beungoh deuh pintoe peunjara. Meunyoe hana nyoe keunoe trok teuh. Neucibayang meunyoe deuh pintoe neuraka, putra nyang jeuet tajok, nyawöng-nyawöng teuh tasuet, nyang bék rhot dalam neuraka. Tapi Iblih dipeuseuek ceue bak geutanyoe, ipeubeuhe geutanyoe, nyoe keuh nyoe nyang geukheun putôh asa daripada rahmat Allah. Gohlom geupeuputoh asa tanyoe lé Allah. Artinya jangan kamu mengira Allah tak mengampuni. Geukirém tanyoe keunoe ngon tataubat. Berarti Allah Taala mantong geuteurimong. Teuma pertanyaan bunoe dalam masa menunggu keputusan sidang. Tanyoe berharap ringan lah. Tanyoe berharap beuleubeh rendah. Dan nyang tameukaui-kaui adak jeuet beudikheuk palée bebas dengan secara terhormat. Tiba-tiba kon lagée tanyoe target. Ah, watée ka teujadi kon lagée tanyoe target, rhot leungoh teuôt teuh, leumiek that badan teuh, hana lé keuhidupan bak geutanyoe, mubrok rhot ie mata, ikheun lé até. Meunyoe lagée nyoe cara dubnoe kumeunazar, dubnoe kumeudoa, kulakée meuáh bak Allah, nyang keujadian sigohlom kheuk palée, tapi dubnoe Allah Taala geubri keu lôn, sama dengan Allah Taala hana sayang keu lôn. Nyan teungku, meunyoe meunan neukheun droeneuh ka neupeusalah Allah. Bahaya nyan. Man ka lheueh kukheun uroe nyan Nabi ya bagi lakée meuáh. Man ék geupeumeuáh lom, meunyoe hana geupeumeuáh, hana meureumpok di tanyoe ureuëng nyang meunoe. Nyoe kon bak lôn meuáh beuh. Artinya, di saat Allah ingin memperbaiki seorang hamba, maka Allah akan mengarahkan hamba itu untuk mendapatkan tata cara melakukan yang sebenarnya. Kalau Allah ingin menjadikan kita orang baik, kita dipertemukan dengan orang-orang baik. Meunyoe Allah geuneuk peubrok geutanyoe, Allah akan mempertemukan kita dengan kejahatan. Na cara droe keu Allah. Nyan, semoga bisa terpahami, bisa dimengerti. Meunyoe taneuk peujeulaih, han jeulaih that teungku, karena watée tanyoe singkat. Insya Allah, bacut-bacut dan lôn kalon ureuëng droeneuh ureuëng seumangat-seumangat, ureuëng droeneuh adalah ureuëng hebat-hebat, artinya ureuëng nyang tegar-tegar. Kita orang beriman, kita orang Islam, kita punya Tuhan, kita punya Nabi, kita punya pedoman, kita punya Al-Quran, kita juga punya harapan, punya cita-cita. Ke cita-cita kita ini, semoga Allah mengampuni kita dan Rasulullah akan kembali tersenyum melihat kita menangis di saat mengadu nasib di hadapan Allah, kita telah bersalah. Neubantu Rasulullah bacut teupeu. Kiban cara tabantu Rasulullah, Rasulullah ka wafeuet. Bék lé tapeubuet-buet nyang jeuet keu malée Nabi Muhammad. Nyan keusimpulan. Wallahu a'lam. Lebih ya, kita.